dari kelompok 1, reseptor dan aplikasi obat akan menampilkan pengobatan dan peresepan obat untuk kasus kennel cough pada anjing bersama Irfandi, Olivia, dan Casey. Apa itu kennel cough? Kennel cough adalah penyakit saluran pernafasan. Penyakit ini disebabkan oleh virus dan bakteri dan dapat menyebar dengan cepat pada anjing yang tinggal di tempat penitipan hewan atau di tempat-tempat yang banyak anjing berkumpul, seperti kennel. Terdapat beberapa agen penyebab kennel cough, yaitu canine respiratory coronavirus, canine herpes virus, canine distemper virus, canine influenza virus, canine parainfluenza virus, canine adenovirus type 2, dan Bordetella brachycephalica. Dokter anjing saya mengalami adanya leleran pada kedua mata dan hidung, batuk, demam, dan mengalami anemia. Baik, setelah saya lakukan pemeriksaan dan diagnosis penunjang lainnya, berikut resepnya. Prednisan berfungsi sebagai anti radang karena ada peradangan ringan pada trakea anjing. Saat dipalpasi dapat terlihat reaksi batuk. Aminophylline berfungsi sebagai bronkodilatator sehingga bisa bernafas lebih lega. Doxycycline berfungsi sebagai antibiotik untuk mencegah infeksi sekunder. Sangobion sebagai suplemen untuk menangani anemia dan merangsang proses hematopoiesis. Wah, anjing saya sudah lebih baik. Terima kasih, dokter. Sama-sama, senang membantu dan sehat selalu. Terima kasih sudah menonton. Semoga ilmunya bermanfaat.